Ya bisa, gua kan gini-gini pernah ini sekolah juga nih. Intelijen, intelijen. Oh iya, psikolog. Iya. Wah. Ngerti. Psikolog model kayak gini. Mukanya aja muka kriminal. Kagak boleh aja nyohor dikit nyohor. Nggak bisa. Perkul dah. Baru nongol ditenet, baru Iya. nongol ditenet. Jadi gimana, Pak? Dia kesini, saya pun kesini, dua-duaan happy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Yang mau dengerin Sahibul Hikayat Milenial, jangan lupa subscribe Bale Bang Ji. Ya. Jangan lupa tuh di komen, di apa lagi? Pencet belnya. Pokoknya semua ada, di subscribe, di komen, di aduh, pokoknya macam-macam dah ya. Jangan lupa Bale Bang Ji ya. Jangan lupa YouTube-nya tuh pencet. Iya, 105,4 FM CBB Bandar Dangdut Jakarta. Salamin Bait. Yang mana abang saya masih nungguin ini. Masih nungguin. Iya, ini ke hutan ngapain nih gitu. Iya, puyeng lagi dah. Malah belum tentu nyampe jawabannya, Iya. belum tentu. Itu Tuan Raja Bang Olil masih puyeng itu. Oh, Tuan Raja masih puyeng? Masih puyeng. Orang jawab ke kiri kok Abu Nawas ke kanan. Dua-duanya ke kiri itu jawabannya. Jawabannya ke kiri dua-duanya, tapi Abu Nawas nyuruhnya ke kanan. Iya. Bu, katanya Abu Nawas, kata Tuan Raja, lu emang nanyanya apa tadi? Iya. Kata Tuan Raja, saya bisikin Tuan Raja sama si A sama si B ini. Saya tanya sama dia, kalau saudara lu gua tanya ke arah hutan yang ada tamannya bagus, ke kanan apa ke kiri? Iya. Kata yang si A ini, ke kiri jawabnya Bang pasti. Nah, dia tanya lagi sama yang satu itu. Iya. Bro, kalau kira-kira gua sama saudara lu nanya ke hutan yang pemandangannya bagus, jawabannya apa? Ke kiri Bang pasti Bang, katanya jawabannya. Begitu udah terima jawaban itu, Abu Nawas malah beloknya ke kanan. Mbak, lu bisa mecahin nggak nih? Ya bisa, gua kan gini-gini pernah ini sekolah juga nih. Intelijen, intelijen. Oh iya, psikolog. Iya. Wah. Ngerti. Psikolog model kayak gini. Mukanya aja muka kriminal. Kagak boleh aja nyohor dikit nyohor. Nggak bisa. Perkul dah. Baru nongol ditenet, baru Iya. nongol ditenet. Jadi gimana, Pak? Jadi pada saat Abu Nawas nanya kepada si kembar ini dua-duanya. Nah, yang Jadi, orangnya tukang kan si bohong satu, yang benar satu. Yang benar satu, yang bohong satu. Pertanyaan pertama dia nanya ke saudaranya, ya kan? Iya. Iya. Ini si kembar nih. Si A dan si B dah. Iya. Iya. Dia pertanyaan nanya ke si A, bro, kalau gua nanya ke saudara lu, itu jawabannya kalau ke hutan yang pemandangannya indah ke kanan apa ke kiri? Pasti dia jawabnya ke kiri. Nah, giliran yang si tukang bohong nih. Iya. Jawabannya, bro, ke hutan yang banyak pemandangannya kemana? Ke kiri. Ya otomatis lah. Iya. Kalau kita bisa nalar, ya otomatis ke kanan. Karena yang ditanya si A ini, yang jawab, orang yang selalu benar, Iya. jawabannya nggak pernah salah, itu dia ditanya bukan buat dia, Iya. ditanya buat saudaranya. Tapi kan saudaranya ditanya juga. Iya, ngerti. Paham nggak? Kan ini si A ini ditanya nih yang paling bener nih. Iya. Dosen ngomongnya. Iya. Paham Ini nggak? si A. Si A ditanya bukan buat pertanyaan buat dia, pertanyaan buat saudaranya. Saudaranya. Iya. Kalau buat dia sendiri, bro, jawabannya ke kanan apa ke kiri nih kalau yang hutan banyak pemandangannya? Iya. Kasih A pasti jawab ke kanan. Bi, iyain aja Bi daripada mic digarot Bi. Jadi begini, kita ngelihat dari siapa yang ditanya. Benar. Gitu. Siapa yang padahal dia ngejawab Padahal ngejawab buat saudaranya. Saudaranya, bukan buat jawaban dia sendiri. Iya, lu kalau ditanya nih sama Iya. bini lu, Pak. Heeh. Ah, bini lu manggil lu apa? Ah, ayah. Bus. Oh, Ah, gua. iya. Udah kayak pacaran sama pimpinan dangdut. Iya. Iya. Ya, punya duit nggak ya? Ada, nih 2.000. Tapi posisinya lagi nggak ada duit. Oh, lagi nggak ada duit? Iya. Iya, ada. Tantan aja. Gitu. Terus bocah ditanya nih, "Neng, lu tadi bagi duit bapak lu?" Dibagi, Mak. Nah, tuh lu bagi anak lu bisa, bagi gua nggak bisa. Ya lain lah. Kalau anak mah jangan sampai kita malu di depan orang. Iya. Ya kalau bini mah waya-waya juga makan dia megang juga yang gedean panan. Pakai sadan diceritakan dalam Masahibul Hikayat. Rupanya Tuan Raja sama pendengar CBB ini masih belum ngerti jawabannya. Tetap diikutin ke kanan, dan ternyata tempat yang dituju itu adalah benar Bang Abi. Ke kanan. Ke kanan. Makanya di situ si Abu Nawas itu ngomong sama Tuan Raja. Tuan Raja, semua orang pasti ngerasain yang namanya gabut. Benar. Jangankan Tuan Raja, jangankan rakyat kecil. Benar. Tuan Raja aja yang serba ada ngerasain bosen. Bete. Iya. Bete apa sih, Pak? Bete itu ya susah apa, penat pikirannya. Boring tenang. Boring tenang. Iya. Boring tenang. Memang bete boring tenang. Udah Inggris Jawa. Orang kata. Oke, itu Abu Nawas bilang, Tuan Raja, kenapa saya bawa Tuan Raja ke sini? Hutan bukan sembarang hutan ini Tuan Raja. Lah kamu hutannya cakep. Udah sampai situ, Pak. Oh, yang ketan bukan sembarang ketan. Hutan dari Ciatep. Ini hutan bukan sembarang hutan. Awas ditangkap. Jadi Tuan Raja, tujuan kita melihat alam semesta ini seperti kita melihat penciptanya. Ya Allah. Jadi kalau kita lagi emang benar-benar nggak bisa keluar, cukup kita mengingat Allah, mengingat Tuhan, maka kita akan rilis itu rasa boring, rasa gabut tadi itu. Galau. Karena dengan dekat sama Allah, hati kita maka akan jadi luas. Tuan Raja manggut-manggut, Mbak. Iya. Bu, pantesan ada rasa rindu dalam hati gua ketika gua jauh dari elu. Dan gua bisa manggil lu lewat sayembara doang. Tapi kali ini gua berhasil bawa lu jalan-jalan dan gua bisa ngerti kenapa lu ngajak gua jalan-jalan kemari. Begitu sampai di situ dia bergembira sambil bertadabur alam. Begitu Bang Abi, Bang Walil cerita Sohibul Hikayat kali ini. Berarti Abu Nawas sama kayak bininya Bang Holil, be. Kok kayak bini gua, Bi? Bininya Bang Holil kalau lagi gabut ya mandangin Bang Holil dah. Oh, jadi hilang dah. Kata Bang Holil, kamu kenapa ngeliatin aku sih, Mama? Iya, aku lagi melihat ciptaan Tuhan. Iya, ganteng. Tuhan kan menciptakan manusia dan jin. Ini saya lagi ngeliat jinnya, Papa. Aduh lah. Ayo mau tanya sama Abi, kalau gabut tuh Tuan Raja, padahal udah punya ayam, udah punya pemandangan, enaknya ngapain tuh gitu? Wah, gampang. Tinggal aduin aja tuh ayam. Sama siapa, Bi? Tuh ayam diadu sama siapa? Ya sama siapa, kayak Bang Holil juga nggak apa-apa. Paling jadinya ayam presto. Emang gua tukang pangsit. Ayam gua diadu. Iya, kadang kegabutan itu nggak kenal besar, kecil, ataupun miskin dan kaya ya. Namanya rasa bosan pasti ada. Tapi bagaimana kita menyikapinya aja gitu ya. Gimana, Pak, kalau menurut Abah nih, Pak? Hati yang galau ini bagusnya, yang gabut ini gimana, Pak? Sebetulnya ini sering kita alami dan memang pernah, ya pokoknya dalam kehidupan sehari-hari kita ngalami lah. Namanya kegalauan, kegabutan tersebut ya. Galau, buta, gabut. Ya, supaya suntuk lah dalam pikiran kita. Nah, oleh karena itu perbanyaklah zikir kepada Allah. Sesuai dengan surat Al-Ahzab ayat 41 yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsira. Oh, yang artinya wahai orang-orang yang beriman, ingatlah kepada Allah yang menciptakan kamu dengan sebanyak-banyaknya engkau berzikir kepadanya. Masya Allah. Surat Al-Ahzab ayat 41. Nggak sia-sia Bang Holil saya ngajiin be. Iya. Lu gua meninggal ngajiin. Dia biar pintar ngaji apa namanya? Belajar ngaji, Abi. Bukan di ngajiin. Bu, yang itu mah tahlilan. Ah, nggak bisa aja. Ah, besek. Yang dari anu ada. Ya, mudah-mudahan dengan zikir, perbanyak zikir kepada Allah dan mengingat kepada banyak mengingat Allah, itu kegalauan kita akan hilang. Iya. Tidak lagi, misalnya kita lagi beraktivitas nih, daripada suntuk, ya kita baca aja zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Itu perbuatan yang paling besar pahalanya itu. Yang zikir itu, Bang. Zikir tersebut. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, itu sebaik-baiknya perbuatan yang kita lakukan. Itu. Ringan di lidah. Ringan di lidah, berat di timbangan, Mbak. Pahalanya luar biasa. Dan mudah-mudahan dengan keikhlasan akan ngebawa hati menjadi lapang. Itu kalau kita kerja sambil baca itu kagak berasa capek. Ya, cuman kerja aja. Rumah tangga juga kan bini ente kan metik-metik buni pada nempel. Ya, entah kan lu. Naik beca ke Bekasi. Cakep. Ya kalau bini pada ngomel bacain ayat kursi. Biar jin marahnya itu pada pergi ya, Pak ya. Iya. Aduh, udah. Bang Holil, ya. Bang Abi. Ya. Kayaknya cepet banget waktu ya. Agak berasa. Agak berasa ini. Iya. Kita masih kangen juga sama Neng Manis abang saya yang di rumah. Iya. Bener. Kita belum sempet nyoba-nyoba ya. Iya. Asal tahu pada tahu dah. Yang penting kita silaturahmi lewat suara, lewat videonya apa YouTube-nya Bale Bang Ji. Kita bersilaturahmi di sini dan alhamdulillah besok kita udah bisa ngeliat Bang Abi di TV ya. Iya. Amin, insyaallah. Sinetron. TOP. Iya. Juga tadi tuh barusan saya di WA sama manajer. Oh, manajer. Hari Kamis disuruh nih. Oh, suruh streaming. Suruh syuting. Hari Kamis disuruh. Oh, disuruh syuting. Suruh berubah. Baiklah, Neng Manis abang sayang, Bang Holil, Bang Abi. Iya. Mudah-mudahan kita bisa ambil hikmahnya dan cerita hikayat yang kita bawa ini. Amin, bisa bikin Neng Manis abang sayang tersenyum di rumah. Amin. Amin. Mendapatkan kebingungan hari ini karena jawabannya kiri, jawaban jalan ke kanan. Iya. Bingung mikirlah besok komen aja dah tuh, iya ke kanan rupanya. Dan mudah-mudahan kita doain CBB FM makin jaya di Amin. Yes. Dari top manajemennya sampai anak buahnya besok dapat keberkahan. Amin ya Allah. Tambah berkah, tambah jaya di udara. Amin. Dan orang-orang Jakarta bangkit Bang Abi ini. Jakarta ya, kuat. Kita udah rasanya nih ya gimana? Kita harus tetap berprasangka baik kepada Yang Kuasa. Benar. Kita berdoa mudah-mudahan cepet kita lepas dari cobaan yang kita rasain ini. Amin. Itu aja Bang Abi, Bang Holil, ya. Bang Bang Sayang. Saya Munir Bale Bang Ji undur diri. Saya Holil Ebu yang mohon pamit undur diri. Mohon maaf apabila ada penyampaian ayat yang salah. Saya mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya karena manusia tidak luput dari salah dan dosa. Kuat napas ya. Iya, saya sampai menangis nahannya tadi. Iya, saking anunya. Bukan apa Bang Abi? Hah? Gigi tinju takut copot. Yang dibully. Oke, terima kasih sayang ya yang mau lihat kegiatan Bale Bang Ji, longokin aja channel YouTube-nya di Bale Bang Ji. Dan juga kita CBB juga udah punya channel YouTube ya. Subscribe. Cakep banget. Subscribe aja. Bang Abi, cara subscribe itu gampang banget Abi. Gampang. Setel videonya ada tulisan subscribe masih merah. Picut aja. Itu langsung jadi hitam. Iya. Habis itu geser, loncengnya dibunyiin. Ding dong. Jadi tiap nyetel YouTube itu udah setiap CBB FM keluar, upload, Neng Manis abang sayang dapat notifikasinya. Jadi nggak ketinggalan berita-beritanya. Jangan sampai itu masih kita ngelihat videonya tapi itu tetap merah. Iya. Harus dihitemin. Tulisan subscribe-nya diklik. Subrek. Iya. Subrek. Ya, pokoknya di subscribe ya, Neng Manis abang sayang ya. Kalau enggak Bang Abi, kenapa Bang Abi? Kalau enggak di subscribe ya resikonya kan tahu sendiri. Kenapa Bi? Mukanya mirip Bang Holil. Habisaan undur diri, Neng Manis abang sayang. Pokoknya buat semuanya sehat selalu, tetap berkarya untuk Indonesia. Cium bolak-balik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada yang mau nonton Sahibul Hikayat Milenial, pantengin terus channelnya Bale Bang Ji ya. Sukses terus.